Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева та хутшӑнчӗ. Вӑл ҫичӗ ҫулти Ярослав Кимовский ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Пуйӑс сасси, Ярослав, килетӗп, кӗт, часах сан ӗмӗт пурнӑҫланӗ тенӗ евӗрех туйӑнать. Ярослав Кимовский ҫичӗ ҫулта анчах пулин те пуйӑспа час-часах ҫӳренӗ. Чукун ҫул тӑрӑх Раҫҫей тӗп хулине пӗрре кӑна мар кайса килнӗ. Пуйӑс машинисчӗн пӳлӗмӗнче пулса курас ӗмӗт шӑпах вакунта ларса пынӑ чух ҫуралнӑ. Кун пирки Хӗл Мучи патне ҫырнӑ. Ун ӗмӗтне шур сухалпа Юр пике пурнӑҫларӗ. Сегодня не только мы, а все, кто были на вокзале. Паян эпир кӑна мар, вокзалти кашни ҫын асамлӑха туйрӗ. Ҫак вӑхӑтра аслисем ырӑ ӗҫсем тума, ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Ачан кӑмӑлне тултарсан чунра ҫӑмӑллӑх, савӑнӑҫ хуҫаланать. Ачасен телейӗнчен хакли нимӗн те ҫук. Алла Леонидовна Ярослава чӑрӑш илемлетмелли тетте парнелерӗ. Вӑл яланах ӗмӗт пурнӑҫланнӑ куна аса илтерӗ, терӗ Алла Салаева.